Sak nga piyesta iti Sabado kakabsat, piyesta iti daga, panang dayaw iti nagkapuanan tayo, iti naganak tayo kakabsat. Kaya tingurot ngal daw, ket paset iti ina, kakabsat. Wenno paset iti daga, nga isugamin iti nagkapuanan tayo, wenno nagkapuanan iti ina tayo, kakabsat. Ket agdayaw tayo nga rod kakabsat, iti ngal daw, aramaten mi kakabsat nga, usaran mi, nga umay manen nga mangipalawag, mangipakaawat, kin mangipakaamo kada kayo kakabsat, iti nagkapuanan tayo. Tadamanin, iti kakabsat yo, kakabsat nga, umay nga mangilawlawag, kakabsat, mangipakaawat. Sipot kakabsat, tayo iti pilpilit da nga libro Biblia, kakabsat, binigbigda kakabsat, iti Diyos Espiritu Santo. Ngem iti Diyos Espiritu Santo kakabsat, nga bagbagada, handa nga mamo, kakabsat. Nagsipod tatikunada, iti Espiritu, sana makita, kakabsat. Dijay kakabsat, ket panangalilaw, iti handa nga panakaamo, panakaawat, kakabsat, iti kabalinan, di kita nga sarita, kakabsat, iso nga si tayo met, nagbaling nga tanga, kakabsat, namati tayo may, kakabsat. Ngayon may tatanta, daday iti nga sursuro, mangipalawag, mangipakawat, iti kinapudno, kakabsat, nagita nga naisurat iti libro, kakabsat, awan iti kinapudno na, kakabsat, nagbalin tayo laing nga tanga, nga simurot nga namati, kakabsat, ita, agsipot kakabsat, daday tuwing nga sursuro ti may sa nga Dios nga man nakabalin, nga namarswa, ti talo person na pagbibiyagan, nga iso ti langit daga kiniadan, kakabsat, ipalawagnan, kaya ipakaawatan kada kayo, iti Espiritu makita, kakabsat. Nalawag, kakabsat, nga makita ti Espiritu. Agsipot ta ti Espiritu, kakabsat, iti Espiritu Santo, nagkapuanan, iti biyak kayo, kakabsat. Kasano kayong harot nga mamati itata, kakabsat. Nga, iti panang ipalawag ko kada kayo nga ti Espiritu ket naggapanan iti biag ti tunggal maysa kanya tayo, kakabsat. Antay lang nga namam mo, kakabsat, antay na bigbig, kakabsat. Ngayon, kakabsat, iti Espiritu bagi, kakabsat, ket iso dayta iti nagpamilya, iso ni Adan, kakabsat. Ket dagiti naganak tayo, kakabsat, may sadamit nga Espiritu, kakabsat. Nga iti naramat da, kakabsat, iso da jay ayat, kakabsat. Tapnon, maawat tayo iti biyag, kakabsat. Iso nga, agyaman tayo iti dayti nga sursuro, kakabsat. Aba iti dayti nga sursuro ti may sa nga Dios nga may nakabalin, indaron kakabsat ni Ama Martiniano kininay Conchita, kada tayo. Tapnon maaman tayo, kakabsat, iti Dios. Weno di jay nagkapuanan tayo, kakabsat. Ngamin kakabsat, nagkapu tayo iti Dios. Dios nga man nakabalin, tinagkapuanan tayo, kakabsat. Ngem, adda iti inusar na, kakabsat, nga bagi, kakabsat. Iso nga, di jay Dios, iso sa lugsutat tayo, iti kakabsat tayo, anya tinamarso kanyayo, weno iti natatangyo. Di jay Dios, weno ni Apo Dios, kanana, kakabsat. Yamin kakabsat, di jay Diyos, iso ngamin di jay biyag. Kakabsat. Tapnon di jay Apo, iso di jay tao. Iso nga, Apo, Diyos, kakabsat. Ni nga ron, Apo Diyos, kakabsat, te, naggapanan tayo. Ngamin kakabsat, nagbalinin nga tao, di jay Diyos, aman nakabalin. Di jay ti kabalinan, di jay sarita nga Apo Diyos, kakabsat. Apo, kakabsat, iso si tayo. Iso di jay Espiritu, kakabsat, di jay tao. Apo, iso di jay Espiritu, kakabsat. Tapnon iti mangbiag kanya na, kakabsat, di jay man nakabalin. Nga iso di jay Dios, kakabsat. Iso nga rod nga, iti dayti nga sursuro, iti inpakaamo ti personal iti langit, kakabsat, nga Dios, nga adda kada tayo, kakabsat, ket iso daytoy nga biyag, kakabsat. Iti kunana, kakabsat, iti Dios ket adda amin kada kayo. Iso daytoy kakabsat, iso daytoy nga
biyag. Adda kanya tayo aming nga pudno. Magsalita. Dahita ka di nga biyag, ket naawag ka di nga Kristo, maawag ka di nga Jesus, maawag ka di nga anya nga awag yo, kasat nga dagta libro. Haan, ngayon itinawag ita, kakabsat nga adda kanya tayo aming nga Diyos, biyag. Kasat. Adda ka diti makamam mo kanya yutan, kakabsat nga Diyos, dahita nga biyag, ket adda ka diti makamam mo, kakabsat kanyayo, nga Diyos, dahita nga biyag, awan, kasat. Ngayon, agyaman tayo nga rutineti nga sursuro, kakabsat, maipalawag, kin may pakaawat ka na kayo, nga dahita nga biyag, kakabsat, ket iso dahita di jay Diyos, nga adda kanya tayo, amin. Kasano nga napan kanyayo dayta nga biyag. Asat. Inted iti Dios dayta kanyayo. Asat. Asat. Nga Dios laing kakabsat tinagkapana dayta nga biyag. Ngaming kakabsat duwada. Dios Apo. When may sudijay. Ama kakabsat nagbalin ngamin nga tao. Yaman nakabalin nga Dios kakabsat. Kasano na nga inyawat, ken kasano yung mat nga niya inawat, dayta nga biyag, kakabsat. Iso dayti kakordya kapsat ijay, ni Adan, kakabsat, iti personal, ti man nakabalin nga Diyos, ket ni Adan, iti nangihemplo, iti ayat, kakabsat. Nangihemploan na ti ayat, kakabsat. Iso ni Eva, kakabsat. Iso nga rot kakabsat, nga dayti nga sursuro, nakabsat ket pakaistoryaan, iti pamilya. Kakabsat. Nga dayti nga pamilya, kakabsat, handa nga amuti amakin inada. Kakabsat. Daydayawin dat, nga pudno, iti amakin inada, kakabsat, ngem iti nasakit. Kakabsat. Daya nga panagdayaw da, hanmat nga dayi amakin inada, ti daydayawin da. Kakabsat. Ijay mo Diyos-Diyosan. Kakabsat iti pagdaydayawan da. Handa garot ngam amu kakabsat. Digay Diyos nga daydayawan da. Nga namarsoa kanyada. Ngamin iti pinati da. Kakabsat digay mo't na isurat. Ijay libro Biblia. So awang garot kabalinan nawin na awan balor na. Kakabsat. Dadya nga panagdayaw. Iso nga hantay nga matanggap kakabsat di jay daw-dawaton tayong kanya na agsipot ta hantayo mo't nga ngam mo iso na kakabsat iso nga agrigrigat tayo lata kakabsat ngamin inayaw tayo jay Espiritu Santo kakabsat ngem hantayo mo't makita ijay libro Biblia kasano yung mamamungay. At nga rodin, kakabsat dayti nga susuro, nga mangipalawag kanyayo, nga dijay Espiritu Santo, kakabsat, ama tayo dijay, kakabsat, ngem am-amoyo, kakabsat, saan, iso nga ipalawag ko kada kayo. Iti awagan nyo iti Dios, Espiritu Santo, nga daydayawin nyo, iso ni Adan, kakabsat, anyo nga nakita, kaput ti panakaalilaw, kakabsat, iti matalino nga tao, inalilaw na tayo iti matalino nga tao, nga nangipalawag, kakabsat, nga di Diyos, Espiritu Santo nga namarso kanya tayo, haan nga makita. Kasanungar tatan, kakabsat. Ket makita mo, nalawag nga makita, kakabsat. Iso nga, handa kami nga patyen, kakabsat, nga mangipalawag di Diyos Espiritu Santo ket makita kapsat ama tayo gamin di jay kapsat iso tinaggapuanan iti biyak tayo iso nga dagiti met adda iti pamati kapsat nga kunada bagiyo kunada iti templo ti Diyos Espiritu Santo narigat di jay kapsat amirisim kem panunutem kakabsat sumret di jay Espiritu di tabagim kakabsat kasano ka nga kasanom nga awaten di jay ket may samot nga bagi
sumret ni tabagem, kabsat, ti aglobo. Kampay kiti nga makastrik, kabsat. Agamiris kayo nagpanunot kayo kakabsat. Ngamin ni Espiritu, kabsat. Tinangbiag kanya na ngamin jaman nakabalin, kabsat. Tapno maawatan nyo. Di kami ni Espiritu, kakabsat. Wino di nga bagi, itinangbiag kanya na di jaman nakabalin. Ngay si DJ Dios, kabsat. Ngam awan tinakabigbig ijay, kabsat. Iso nga, ni Adan ket pinagbasol ti matalino sa ludsod, kakabsat. Amoyo tinagkapanan niyaw. Hampay, kabsat. Anyo pa'y amo. Isogyaman ti tiniti nga sursuro, mayam amo kanyayo, kakabsat, di nagkapanan nyo. Di hanyo kinayat nga tao, kakabsat. Ngay magbagayo nga nagbasol, iso tinagkapanan tayo amin, kakabsat. Ngamin, iso di tinaramat, di man nakabaling nga Diyos, kakabsat, nga bagi. Iti mang panik na kakabsat, nagdudumo man nga ama iti nagapuanan ti tunggal may sa kanya tayo, ama ken ina, ngim iti biyag ken iti bagi kakabsat, may sa laing, may sa tinagkapuanan tayo amin, kasano di nga pan nakabaling, kakabsat. Ket may samit nga bagi, kakabsat, ken ama, iti nagkapuanan tayo amin, kisa balik tatang mo sa balik tatang ko, sa bali nanang mo, sa bali nanang ko. Ngim kasanuta nga nagpada iti biyag, ken iti bagi. Kabsat. Dahil kakabsat. Man nakabalin ngamin tinagkapuanan tayo. So dahil ni Adan. Ngim awan tinang bigbig, kakabsat. Isang arday ti dijay, kakabsat. Amirisin ken panunutin niyo, kakabsat. Iti nagkapuanan tayo. Kasano nga napinaraswa na tayo iti Diyos? Kakabsat. Haan nga kaputi tapok kay nagbaling tayo nga tao, haan, kabsat. Mismo nga man nakabaling nga Diyos kit nagpamilya, babaen ti ayat, iso nga imawat tayo itibiyag, kabsat. Awan pa'y, kabsat, ti makamam mo di Diyos dito ti sarita ni Amang Martiniano, kabsat. Ta amin nga namati, kakabsat. Itiday tangan libro Biblia, kabsat. Natay, kabsat, natay iti pamati. Awan nga ro ti pamati na iti Diyos dayta, kabsat. Awan, tanatay. Abay, kabsat. Ngamin, matay ko muna, sakbeg-beg kag na nayon, kabsat. Iti nasakit, ibagbagada dayta nga Diyos kakabsat. Handa pa'y amam mo ti Diyos, no sino kanya na ti Diyos. Kabsat. Libro Biblia, ibilbilit na, kabsat. Kunada sa ti Diyos, amam mo yung ti Diyos. Awan ti makamam mo ti Diyos, kabsat. Libro Biblia, imbento, kabsat, yun na istorya, nga parbo, nga pudno, kabsat, dita, inalilaw na kayo laing iti man nakabaling nga Diyos. Apay, iti tawa, nga nang ibaga, kabsat, inalilaw na kayo laing dita, kabsat, ibagbagada dita nga Diyos. Awan ti kinapudno na, ngamin dita kakabsat. So dita ko na pinagbirok dawin na pinagkakwartahan da, kabsat. Iso di siya ko natin, di kiti kabsat ka to'y, kabsat, ngamin, iti bagi, sao, kinagan iti Diyos, kabsat, kit nahila ko. Nga, kasanod ang inla ko, itinagan iti Diyos Ama, Diyos Anak, ken Diyos Espiritu Santo, kabsat, at dabayad na. Anya tinangusaran da ijay, kabsat, misa. Anya ti pangusaran da ta, abunyag. Usaran da reta, mang pabindisyon da kakabsat, iti pabindisyon ka tilugan. At pakararag ka, kabsat. Anya ti usaran da, nagan ti Diyos Ama, winunagan iti Diyos Ama, Anak, ken Espiritu, kabsat. Malpas na ita, dabayad na. Kabsat. Ngayon nam, amuyo ti Diyos, saan? Kabsat. Ngamin, sa ludsod kanyayo, anya iti Diyos nga ta kanyayo. Anya may palawag. Kabsat. Alangan nga, magam nga Heso Kristo, kawang mga makita daking ka. Kabsat. Anya nga rutin, api nga dinayaw mga orot ni Heso Kristo nga Diyos. Iso tayo titidya ko natamot siya kabsat, saan nyo nga mapaniknikan nga ni Heso Kristo kit Diyos. Kabsat. Ngenday ti kakabsat, ipalpalawag mi kada kayo, day tangalawag, ipagbagami nga Diyos.
At dati pamaniknik, kakabsat. Kasano kami nga paniknikan, kakabsat, day tangalawag, kakabsat, nga ibagbagami nga Dios. Agsibod kakabsat, dito ulitik manin, kakabsat. Kanayon na, kada Sabado, Domingo, nagpalawag kakabsat, ang kay nga maumuma, ngamin maulit-ulit, kakabsat, dito nga ipalpalawag ko kanyayo, kakabsat, dito nga Dios. Ngamin kakabsat, saan nga mabaliwan, ngamin kit saan nga papada nga si kayo kit nakabuyan, nakangeg, ken makaamon dayta nga Dios, kakabsat. Isu nga maulit-ulit, kakabsat nga may palawag. Tangamin kakabsat, isu dayti ti may kasapulan nga maamuan nyo, kakabsat. Nga awan pa iti makamamoy ti Dios. Isu nga kanayon nga maulit-ulit, kakabsat. Una na iti nga sursuro, kakabsat. Awan pa iti langit, awan pa iti daga, awan pa iti tao. Asat. Iti lawag ket adan. Asat. Dayta nga lawag kakabsat iti alpa ket awan pa iti ringna. Solamente dayta nga lawag. Awan iti rabii. Asat. So, iti pagkaamom kakabsat iti 24 hour kakabsat aday iti mangigan nga batingting nga maalingag agapu di langit. Asat. Tapnon matangtang di nga tangtangan kakabsat ket agbilang ka iti 12 wenno 24 kakabsat nga bell wenno ring kakabsat tata nalpasin iti 24 oras may sanga aldaw jay kakabsat idatta kakabsat gapu iti adal gapu iti talino kakabsat iti solamente lawag ket na divisyonan iti rabii 12 nga oras ti rabii 12 nga oras met kakabsat iti aldaw. Isu di jayin kakabsat 24 oras. Agmalim nga rat kakabsat kinagpatnag isu day tadi di 24 oras. Kakabsat ngem ibagada mo tin kakabsat itatan ipilpilit na di nga libro nga Biblia kakabsat isu ka di ti pudno kakabsat. Sige, handa kayo nga pabainan. Ngamin ta kabsat, iba kayo dahi tangapod no, ngem dahi timot ti pagamirisan nyo. Kabsat. Dahi ta kadi nga libro, itinamarsuha ka ta kayo. Kabsat. Saan ninyo? Saan? Kabsat. Yan dahi ti kakabsat. Dahi ti nga lawag, ket namarsuha. Kabsat. Ipalawag ko manin di pan nakabalin na. Nagbasit kakabsat, ngem itilawag na sa nga lubungan. Nagngato, kakabsat. Diya ko na, nga masukat no kasano ka nga to, kakabsat, manipot diya nga to, yung ganat ti baba, saan nga masukat, no manot ti measure na, kakabsat. Ngem di para, kakabsat, nga mariknatay di ti daga, kakabsat, agdry, kadagi ti produkto, ken amin nga kayat tayo nga ibilag kakabsat, ket dirayan na. Basta nasaya at ikempo Asa. Rumor day tang ngalawag. Di man nakabalin. Asa. Iti langit kiniti daga, kabsat, pinarsuana. May katlo ni adan. Kabsat. Isu nga day tang ngalawag kakabsat kit naawagin nga Dios. Gapu di jay pinarsuana. Nga ti langit, pinarsuana nga langit, daga kini adan. Asat. Apay nga namarsua isuna iti langit dagakin ni adan digay man nakabalin. Asat. Ngamin kakabsat adda iti plano na dayta nga man nakabalin nga agpamilya. Asat. Isu nga pinarsua na iti langit kiniti daga absat langit nga bubong daga nga suwelo. Nalawag ko rin kakabsat nga tiinsagana na pagtaingan. Kanya tayo kakabsat nga kayat na ti agpamilya. No nakaplanon kakabsat iti maysa nga lalaki nga agpamilya agsagana. Asat. Ngamin iti sagana na kakabsat ket balay. Asat. At dami di kiti kasalakanyak nga nga nagsagana ngayon muna kakabsat. Ngayon idin panagasawanan kakabsat ay masapol nga agisagana mo ti balay nga pagtaingan. Asat. Diya gamin diya apurado.
Anda nga sinaganaan ti masakbayan na kakabsat. Ngem di kiti da duma kakabsat nga agasawa. Sakbay nga agasawa da kakabsat. Agin ayat dan naging ayat dan. Kakabsat. Yet pagtulagan da nga agpundar da pay nga umuna, wenno pakatakdir da pay nga umuna iti balay da. Kakabsat. Sakbay da nga agkalaysa. Yan, kakabsat kit napintas nga plano di ti agpamilya. Ngem kaduan na kakabsat nga nagpamilya. Handa gamin amo kakabsat di naramid da. Gapu di aya da kakabsat nagapuradan. Itatan gapu di pinagapuradan di ngayat kakabsat nausardan ti remyentada agpamilyadan awan pay pagyananda kakabsat. Iso nga makipagyanda pay lain kada tatanggin ni inang da. Kakabsat iti nagmayaman kakabsat. Ngem ti kami nga man nakabaling nga Dios kakabsat. Advance. Sige ko natangarot nga infinite nga nadasat. Advance kami ti panunot na. Advance kakabsat. Ang nga panunot ta ngamin dito nga Dios kit man nakabaling kakabsat. San mo't nga tao nga panunot tayo tahan. Kakabsat. Man nakabalin. Iso nga sakbay nga pamilya iso na kakabsat. Nagisaganan. Iti langit kendaga pagtaingan paraiso. Kakabsat. Ngem awan iti nang bigbig wenno nagayat dita nga insaganan yaman nakabalin nga Dios. Kakabsat. Tadta kakabsat gapong arod ta na isaganan ti langit ken ti daga nga pagtaingan masapul nga agbalin isunan nga tao. Kakabsat. Di man nakabalin nga dayta nga lawak kakabsat ket masapul isunan nga agbalinin nga tao. Sumrek di man nakabalin iya bagi nga insagana na. Isu di may katalo nga pinarsuana. Isu di bagi kakabsat. Wenno di ni Adan. Wenno di nga bagi kakabsat nga inawag na nga Espiritu Santo. Kakabsat. Isu nga idi simrek nga di kakabsat. Di nga pan nakabalin. Iya nga bagi. Di nga bagi ket agsaritan. Kakabsat kunana asin noak. Digiti muna kakabsat nga sa O-I-M. Asin no ak Ilocano. Sino ako ti Tagalog. Si kani Adan. Adda ti simbungbat kanya na kakabsat. Ngem hanamot nga makita. Kakabsat. Agsipot ti simbungbat kanya na. Tigabiyak nga da kanya na. Kakabsat. Siyak iti Diyos. Isa da iti may ti kakabsat ko na namang Martiniano kanya tayo. Iti Dios nga da kanya tay amin isu dayti nga biag. Ngem dayti nga biag hang isu di Dios nga man nakabalin nga namarsuhaan. Nila ang Adan iti nagtempluan na. Kakabsat. Dayti mo Dios nga da kanya tayon kakabsat. Dayti gaminan di personal ti langit ken daga wenno ama ken ina tayo kakabsat. Biag nga nagaputi ama tayo, bagi nga nagapumuti na tayo. Kakabsat. Isu nga si tayo nga rod kakabsat iti personal, iti ama ken ina nga nagapuanan nyo, wenno nagapuanan tayo. Asat. Ngaron personal ti Dios Espiritu Santo ken Espiritu Santa, kakabsat, bigibyak ken bagi tayo. Duwada. Asat. Ni Adan, personal ti may maysa nga Dios. Asat. Dijay. Asat. Gapong arot kakabsat ta, anya nga iti pangalaan nga rutata ni Adan, kakabsat. Iti kalanglanganan na iduma kanya na iti bilin iti Diyos ko na ng kakabsat. Adan, mangparsuha ka ti kalanglangam na idumaking ka. Yamti ko na ni Adan, may saak laing apinarsuha awan iti pan nakabalin ko. Kasanuak nga makaparsuha. Yamti ko na nakakabsat di biyak na. Yaman nakabalin. Iti pan nakabalin ko, pan nakabalin mo. Kaya kabsat, gapong arja kabsat ta, aya timbaga iti Diyos kanya na, nagtungpal ni Adan. Nangalat isang kapiri, winusang aragam nga daga, tinamili na kakabsat, pinorma na kalanglanganan na iduma kanya na isuneba. Kakabsat, isunaitan di dyan, kakabsat. Adan iti personal, iti daga. Kakabsat. Ito yan nga, agrugi kakabsat nga agpamilya. Di man nakabaling nga Diyos, nagbaling nga tao. Isu ni Adan, kakabsat, naaramat ni Adan. At amutin iti babae, winukurmaan niya ko na tikapsat itatay,
ulmaan ni Eva. Kabsat. So dayta di pagpormaan ti tao pagpandayan. Kabsat. Ni Adan ken ni Eva inursarda ti remientada nga nagpanday. Kabsat. Nagaramid na ti tao. Gapo iti ayat. Kabsat. Kitaan nyo. Ni Adan nga ron siya kabsat. Dayti umit ti mga ipalawag di kunana di sarita ni Adan. Iti templo, ihemplo, mostra ti man nakabalin nga Dios. Kabsat. Iso dito hindi dyan may palpalawagin. Kabsat. Nga templo, ihemplo, mostra. Ngamin ni Adan tinagtemplo ti man nakabalin. Kabsat. Ket ni Adan nagbaling nga ro din nga tao di man nakabalin nga Dios. Inihemplo na ti ayat. Adan ni Adan. Ni Eva nga pangipayan na iti ayat. Asat. Inawat mit ni Eva iti ayat ni Adan. Asat. Dayti garod nagmaymaysada. Iti pa nagmaymaysa ni Adan ken ni Eva kabsat when di Diyos nagbaling nga tao nakipagmaymaysan niya kabsat ken ni Eva kabsat nagmaymaysada. Dua nga baging maymaysa arik na kabsat isu di jayon di jay bilig iti ayat. Iti bilag iti ayat iti duwa nga tao kakabsat gapuday ta nga ayat ket pag may maysain na isuda maysa abagi azat duada ngamin iti panagtipon da agbalinin kakabsat nga may maysa nga bagi kabsat isuda iti iti palpalawag da kita iti reliyon nya kunada kabsat ni kano asawam bagim dayta mat nga asawa kakabsat bagi namit dayta nga bagim. Ngamin may maysa kayo. Isang ngorod nga, iti kunada, saan mo nga tulawan iti dayaw ni asawam. Kapsat. Agparehas kayo kakasjay. Kapsat. Nga saan nyo nga tulawan, wino saan nyo nga mansaan, iti dayaw ti tunggal may sa kanya yung nga agasawa. Kapsat. Agsipod ta adda, kanya yung kakapsat di jay, bilag di panagmay sayo, nga duwa. Iti bagim, kakabsat ket bagina, iti bagina ket bagim. Kakabsat. Iso nga, sikang arti mangaywan, kakabsat kini asawam, tapagim dayta. Damitam, wino paduam. Kakabsat. Wino kawusam isuna, kakabsat tatno napintas mabuya. Oremot king ka. Kakabsat. Kasjemot iti panangipatag dayta, nga asawa. Kasjay, kakabsat yung asawa. Haan nga, nagasawa ka, kalpasan na, kakabsat, bugbugom, aglitom mo, ropa na, haanin, kakabsat nga, dijekit nagmaymaysa. Anya lang iti nakaalaam kanya na wino nangalaam, gapulaan di jay, dirip mo, kakabsat, minurugsom. Haan mo nga putno nga inayat, kakabsat, tati agin na yan, ayat, kakabsat, ket sanda nga, agsinak, anda nga, hamo pasaktan, kamu kabilin tasawa kasjay kakasat